Qaanaaq. Qaasuitsup Kommuniani aamma nunarput tamakkerlugu Qaanaaq illoqarfiit avannarlersaraat. Qaanaaq 1953-imi tunngavilerneqarpoq nunaqarfigineqaraluartumut Uummannamut taarsiullugu, aamma Thulemik taaneqartarsimasumut latineritaaguutaat Ultima Thule isumaqartoq nuna ungasissumiittoq ilisimaneqanngitsoq atsiullugu. Qaanaap nunaqarfittai tassaapput Savissivik Siorapalullu. Nunaqarfiit marluk ukiuni kingullerni qulikkaani matuneqarnikuupput, Qeqertarsuaq aamma Moriusaq. Asimioqarfilli Qeqertat suli najorneqartarpoq. Qeqertarsuaq aamma suli piniariarfittut atorneqartarpoq. Uani aallakaatitassiami Uusaqqak Qujaukitsoq Qaanaap pisoqartaani pisuttuaqatigissavarput, Qaanaallu oqaluttuassartaanik oqaluttuunneqarluta. Aallakaatitap naajartornerani Thule Fondip siulittaasua Jens Danielsen siulersuisunullu ilaasortaq Masauna Holm Petersen oqaloqatigissavagut. Siullermilli Uusaqqak pisuttuaqatigeriartigu. Ja. Tassa una. Aap. Oqartarnertut suna tamarmi aallartiffia. Aap. Tassa taamanikkut ila Uummannaminngaanniit nuutsitaagatta. Pinngitsaaneqarluta nuutsitaagatta. Taava pikaniippoq uuma nuiusannguit illuatungaaniipput taanna. Aap. Tappikani tupeqarnikuugami tamarsuarmi taamanikkut. Aap. Taakanngaanniit tikittut. Aap. 1953. Taava manna illumi ataatsimilluunniit takussaasoqannginnami. Aap. Taamaallaat illutoqannguit inuit illui arlaqarput una taavalu avaniatungaani akiatungaani kuakiatungaaniittoqarpoq taamanikkut takananiittoqarlunilu. Si inutoqqat tassaniittut taamanikkut. Tassami illoqavinnginnami. Taava umiarsuaq taanna Qaanaaliartussaq ila. Aap. Tikikkami. Tassa ukua neriffissat. Sulisartut neriffissaat taanappaqqaamikku taanna siullerpaarpaani ilaagamik. Ja, ja. Taava kananiikkami aamma marluk. Aap. Suli taanna uuma ataatungaaniittoq taanna illu napavoq. Aap. Uani aappaqarnikuugaluarpoq. Aap. Taava taakkua. Tassa una illu siullerpaarpaami tassa nerisarfiginikuugamikku taamanikkut sulisartut tikittut taakkua. Taanna nappakaatiterlugit aallartikkami uaniinikuugaluarpoq mekanikeri illua ilaa. Aap. Iluarsaasarfik biilinut assigiinngitsunut. Aap. Tassa una timersortarfik aamma atunngilaq, makkua tamarsuarmik atunngillat. Taava ukua quersuit aamma nappaqqaarnikuugamikku kananiittoq qisuk. Aap, qisuk. Ja, taarsernikuu una aappaa allanngortillugu. Aap. Taamanikkut aamma. Tassa una illu tassa taanna Qaanaaliorneq inermat taava katersortarfinngortinneqarami ilaa. Aap. Aallaqqaatigivarput tassa suut tamarmik aallartiffia nuunnitta kingornatigut. Ja. Kisianni tassani uuma illup iluatungaani taanna pinngikkallarmat takanna quersuaq aanginersuaq kananiittoq. Aap. Taanna peornikuugamikku. Tassani katerisimaartartorsuugami filmertorsuullutik pisaami takanani. Quersuarmi taamanikkut. Qalipaatillit inipillit makkua 16 millimetersuit filmi atorlugit. Aap. Taamanikkut. Tassa taanna una illu aamma aallartiffiginikuuarput pikkunartumik tassa katersortarfigalugulu, filmertarfigalugulu. Tassa inughuit ataatsimoorfiat. Ja, tassa tattoqinneq ajorpugut taamanikkut ilaa inuit amerlasoorsuunnginnamik. Illorujorujorujussuugami taamanikkut. Tassa taama. Ja, tassa kissarsuuteqarnikuuvoq. Aap. Iluatungaa. Aap. Uanga kissarsuuserisuullunga tassani apersortinngilaatsiarlunga aallartiffiginikuuara tassa taanna taqqaninngaanniit. Pikkunartumik. Aap, tassa iqamasaqarfigilluarpat. Aap, tassa. Inuunermasinnaat tunngaviliisut tassa taanna. Joo. Tassa Uusaqqa una illu ungasinnguatsinniittoq tassa pisoqaanerpaaq ilagigaat oqarputit. Aap. Suunikuua? Tassa taanna ineqarfiugallarnikuuvoq siullermik. Taava uagut makkua soorlu illut allat nappannginneranni taqqaneq atuarfittut atornikuuarput. Aap. Tassa uanga taamanikkut arfinilinnik ukioqalereerlunga. Tassa minnerpaarpaajullunga annersuillu ataatsimoorluta taqqaneq taamanikkut atuarfigisarparput. Qaanaaq Sananeqalermat. Ja. Ja, ja. Angisoorsuit akornanni nukuppiartaavutit. Aap, tassami uagut minnerpaarpaajuvugut taamanikkut. Aap. Ukua angajugut tamarmik, ja. Annersaagamik. Aap. Qatanngutigiit isikkaniliugatta uagut. Nukappiaqqat qulaaluat niviarsiaqqat marluk. Uanga akullerpaarpaajugama. Qujaukitsoq Qitornaani. Aap. Nukappiaraannaagami tamarmik niviarsiartaqannginnami nukakka. Aap. Kisianni angajukka aleqaqarpunga marluk taava. Taava. Hallo. Taava una quersuaq. Aap. Tassa taanna aamma pisoqaanerpaarpaanut ilaagami. Tassa pisiniarfigalugulu taamanikkut aallartinnikuugatta. Pisiniarfiit makkua allat pinikkallarmata. Tassa pisiniarfik siullerpaaq. Ja. Qaanaami. Tassa Qaanaami pisiniarfik siullerpaaq. Nalunngiliuk Qaanaaq ateqaassutaa sooq Qaanaajunersoq? Tassa taanna uagut Qaanaap ateqaassutaa utoqqaallu isumaqatigiissutiginaajora. Immaqa allanngortilaarsimagamikku taanna oqaaseq Qaanaaq. Aap. Immaqa tassa ikaniikkami, uuma ukua illut ungataaniikkami, naasut qaannaanik taasartakkat. Qaannaat. Aap, taava qaannaanik katerseriarluta ikaaqaavini tamakkua soorlu pujat panernikut. Aap. Pujanik akuorlugu taamanikkut nerisarpugut. Tamakkua qaannaat, aap. Aap. Uanga taanna isumaqarippunga immaqa allatut, immaqa qallunaat allanngortissimavaat. Aap. Taanna oqaaseq Qaanaanngortillugu. Aap. Ja, ja. Qaannaat. Aap. Qaanaaq. Ja, ja. Taava una illunnguaq. Aap. Tassa taamanikkut inuuneq aallartikkiartulermat tassa orsuarniarfiunikuuvoq una. Aap. Napparsiviulluni orsunik nappartarsuarnik, pingaaruteqarpoq taamanikkut. Ja, ja, tassa qanormaa taasarniarpaat tamakkua nappajat. Nappajat suliffiat. Aap, nappajaqarfik tassa aajuna. Tassa taanna tamakkua illut pisoqqat ila ikittunnguanngorput massakkut. Aap. Aap. Tassa una illu. Aap. Massakkut tikiligarput taanna aamma nutaajuvoq. Tassa fabrikkeqanngikkallarmat uuma illup ungataatungaaniittoq paakkiusannguatut angitigisoq mattaarniarfittut atorneqarpoq siullermik poortuivigalugu. Aap. Taava kingornatigut siunnersuutigivara tunisassiorfimmik ukiut kaajallallugu atorneqarsinnaasumik. Aap. Manna Peqartariaqarpoq. Atortulerneqarnissaa taamanikkut landstingimi ilaasortaallunga. Aap. Taava taanna siunnersuuteqarnerma kingornatigut napparneqarpoq taanna illu. Aap. Taava atorluarneqalerlunilu. Ja, ja, tassa assorsuaq isumalluarnartorujorujussuarmik atorneqarpoq massakkut. Tassa ukiukkut qaleralinnik tunitsivigisarpaat. Aasaanerani qilalukkat takkukkaangata tassa mattaarniarfinngortarput aamma taamaalluni. Ukua marluk ataatsikkut suliarineqarsinnaannginnamik qalerallit. Ja, ja. Tassa taamaasilluni taanna ilaannikkut uninngasaraluarluni ajornartorsiuteqalertoortarnerup kingunerani. Tassa ullumikkut assorsuaq iluaqutinngorput aalisartunut. Aap. Qujanartumik. Tassa takusinnaavatit aamakkua qalerallit. Nuanneq tassa taamaattariaqarpoq inuuneq. Aap. Tassa eqqarput tamarsuarmik qaleraleqarfissuugami. Suu. Tassa kappiorkissannik eqqaatungaanut tamarsuarmik. Tassa Amigaatigineqanngillat. Ja, ja, misissuinerit ilaat arlaatigut taakkua misissuinikut uanga oqaloqatigalugit tassa paasinikuuara, Kalaallit Nunaannguaq ataatsimut taamatut misissuisarnerminni peqartut nalunngikkaluarpaa kisianni tassa takanani kappiorkit eqqaaniipput. Qalerallit. Qalerallinnguaq aatsaat taama amerlatigisuni takuuk taamanikkut takanani pilluni taamanikkut. Ja. Tassa siunissaqarluarpoq aalisarneq maani. Ja, isumalluarnartorujorujussuuvoq. Tassa nungunneqarsinnaanngillat aalisartut ilaa. Aap. Amerlanngitsunnguupput ukua mikisuarannguaq eqqaaniit. Akuttusorujussuarmik taanna. Aap. Ingerlaffigigami. Tassa imaappoq una paasitikkusunnarpoq nerisaqaqatigiit Igalik tassa pinngortitaq nammineerluni maani imminut inuisalu piniakkatik sianigivaat. Ja. Taamaalluinnarpoq. Aap. Taava ila una kangerluugami massakkut aamma silaannaap allanngoriartornerata kinguninganik atuarliorluisarlugu massakkut ukiut kingulliit pingasut eqqarsaatigissagutsigit una sikua uninneq ajulertoortarami. Taava aatsaat januaarikkunni unittarluni. Siornatigut manna isittartorsuugallarmat oktobereqaliinnartoq seqineq suli avunga tarrittartoq ilaa. Avunga. Avunga. Tassa qimussimik suna tamaat angusinnaanngortarnikuugaluarparput taamanikkut. Kisianni ullumikkut ajornarpoq. Tassa silaannaap allanngoriartornera piniartut ilaa aalisartullu oqaloqatiginerani oqarpoq ilaa siornatigut pilersaarusiortoqarsinnaalluni massakkut silaannaap allanngoriartornera malunnangaarmat taqqaalaartarpoq qanoq inneranut. Ja, ja, tassami. Ilumoorluinnarami taanna. Ja. Tassa makkua aakkarneqartarfiit nalunngisavut, ja. Mianernalaartorujussuupput massakkut. Siku imatupajaaq issutigisarnikuugaluarpoq manna, una aap. Tassa eqqaamalluarpara ataasiarluta, ataataga qaleralinniarusulermat putusissuttartuatsigu tassa taamaattorsuaq sikoq tasamungarujorujussuaq tassa. Putuarput taama. 70-ikkut naalernerata missaani. Kisianni massakkut taamatut issutigiinnartarput. Tassa. Tassa allanngorpoq massakkut silaannaq. Ja. Tassa Uusaqqa una illunnguaq angivallaanngitsoq aappaluttoq ornigalarput sunaana? Tassa taakkua inuit taamanikkut 53-imi Nuummata illuit uaniipput pisoqqat tamarmik taava kananngaanniit aamma taakaniipput tassa taakanngaanniit taamanikkut nuuttut, maanga nunatsisoqaanaamik. Illui. Una illunnguaq tassa taassuma tusaamasarsuup Uutaap. Uutaap. Tassa aajuna illua. Tassa taanna eriagisassanngorlugu attoqusaajunnaarnikuuvoq taamaalluni taanna tassaniippoq. Tassa Uutaap. Illunnguaq. Aap. Tassa. Angivallaanngitsunnguugaluarpoq kisianni ilaqutariit inigisimassavaat. Ja, ja, tassa tassaniippoq taamanikkut. Aamma uagut meeraakkasiulluta ilaannikkut pulaartarpugut ilaquttagut tamaaniittut. Aap. Ja. Tassa tupeqarfimminngaanniit maanga pulaariartortarpisi? Imaluunniit naamik, sumiippisi ilissi? Tassa tupeqarfimminngaanniit tappikanngaanniit isertartussanngimmat aamma tassa isaapput taamanikkut. Aap. Naammassimmat tamakkua illunnguit. Aap. Aap, tassa apitillugumi ila ukiortillugu tappikaniipput, tupermik najugaqarlutik tupinnguit. Makkua soorlu massakkut atortorissaarutik pigineqannginnami tupiinnaat annuaassat ila. Issusuujunngitsut. Tassa taamanikkut tappikanngaanniit tassunga inissinnginnitsinni atortorinikuusagut tassa isertarfiuvugut taamanikkut. Ja. Tassa una massakkut nikorfaffigisarput ikunga Qaanaap pisoqartaa. Aap, tassa Kannalu Illunnguaq aamma taakunga aamma taamaattunik aamma tassani taamanikkut. Ja. Massakkut suli ilai najugaqarfigineqarpat? Aap, tassa najugaqarfigineqarput. Takussuat. Taava ukua illutoqqat ila piiarnikuugamik, piiarlugit aallartinnikuugamikkit. Kanna aamma piorneqanngilaq Akkaarsuarmut illua ungaap. Aap. Massachusetts illua piornikuugamikku uaniittoq. Aap. Iggiannguakkut illua uaniikkaluarami. Tassa utoqqarsuunngitsut taamanikkut. Aap. Kisianni utoqqaanerpaat tassa una. Uutaaq. Taava Ivalukkut aamma aajuna illua. Aap. Utoqqaanerpaat ilaasa ilaat. Ja. Tassa qujanartumik suli ilai napapput ukua siuttortaamik illugineqartut. Nuuffigineqartut. Aap, tassa allanngunngillat ilai taakkua. Tassa taamanikkut nuuffigineqarnerup kingornatigut illut taakku tappasut takusinnaasagut tassa taakkuupput. Aap. Halai. Naamik. Okay. Qalaalernartoq. Ja. Okay. Ajunngilaq. Uku arriuku unikkaakkikka Qaanaamut tunngahanik. Tassa Ivalualukkut aaqanni illua. Aap. Tassa fistatileraangamik taamanikkut tassa taqqana qitittarfittut aamma atorneqarpoq. Aap. Qitittarfik. Aap. Aap. Tassa. Tassami ataatsimoorfeqartariaqarpoq ila. Suu, tassami ila inuit ilaasa taamatut atortarpaat illutik ilaannikkut ila. Ja. Soorlu arlaatigut fistilarusuleraangamik. Taava ikaninnguugaluarpoq taqqassuma utoqqaat ernera anaakkami atilik. Aap. Tassa klubbitut atorpoq taamanikkut. Aap. Uagut inuusukkallaat. Ataatsimoorfigilarput. Alliartornitsinni aap. Aap, anaakkap. Taanna nuliaqannginnami kisermaajugami taava nuannarisorujorujussuatsigu tassa anaakkarsuaq. Anaakkarsuarmukaasarput inuusuttut tamarsuarmik tassa sivittoqarneq ajorput taamanikkut ullaanngortillugu ila. Ja, ja, tassa anaakkarsuaq tassa taanna uagut nalitsinni taamanikkut klubbiuvoq ila. Ja. Allarujorujussuarmik taalaassuunga una annoraa massakkut atukkat. Suminngaanniit-una sanaaq? Tassa maanimiut ilaata uannut tunissutaa. Ja. Ilaquttami ilaata. Tassa kåbuuvoq. Aap, kisianni, oqortorsuuvoq. Ja. Tassa tunissutissiisimavaa. Aap. Taava illu uanga pamersarfiga. Aap. Qujaukitsup illua. Qujaukitsup illua. Aap, tikilerparput aajuna. Qatanngutigiit aqqaniliullusi. Aap. Perorsarfissi. Aap. Tamarsuatta pinngitsoqarnata. Aap. Nuukkatta taamanikkut 53 tassa taanna illu. Illuiorput. Aap. Puia allanngorsimanngilaq. Allanngornikisinneqarsimanngilaq. Aap. Nulliigassiulli. Ja, ja. Maanna allarluinnarmik saassaagut, tassami Thule Fondip siulittaasua Jens Danielsen oqaloqatigissavarput. Thule Fond qangamita aallartippa? Taamanikkut 80-ikkut aallartisamalaalernerani Qaanaaq Kommuniani oqaluuserineqarluni Inatsisartunut oqaluuseriassanngortinneqarsimavoq. Inatsisartuni ilaasortaatitarput aqqutillugu usaqqarujaakitsoq. Inatsisartut akuerimmanni taamanili aallartinnikuuvoq. Aallarteqqaarami siunertaa allaanikuuvoq piniartup atugaani pitsanngorsautissatut. Uoriliisinnaalluni artalu pitsanngorsaataasinnaasunik sanaartuussani soorlu pilersitsisinnaarluni taamanikkut. Taanna atorsimapput. Taamaammat nunaqarfinni marlunni illoqarfimmilu sannaviaqqanik pilersitsisoqarsimavoq. Piniartut qamutinut, umianut, iluarsaassivittut atorsinnaasaanni. Assigiinngitsualunnut atorneqarattartoq kiisalu attaalisartut illuarai qamutitallit. Ilinnut sanaartornermut aatsaat aningaasaleeqataasarnikuulluni. Tassa iluaqutigilluarsimavarsi aallartimmalli taamatut oqartariaqartoq. Tassa ullumannamut iluaqutaasorujorujorujussuaq. Assigiinngitsorpassuarnik iluaqutigipput. Assigiinngitsorpaalunnik pilersitsinermik atorneqarsimavoq siunertarineqarallarmat kommuni. Naalakkersuisut siulittaasuugatta ataani inissisimagallarmat, ukiumut pilersaarusiorsinnarluni oqaloqatiginnissutigiartortarnikuugai, taamalu taakkua naalakkersuisut siulittaasuugatta, oqaloqatigiinnissutit akueriit pilersorneqartarnikuullutik, soorlu taakkua eqqaatsiareerikka sannaviit. Kiisalu illuaqqat qamutitallit aalisarfinni atorneqarsinnaavut. Kiisalu aatsaat kommuni meeqqeriviliornermi aningaasarliortarnikuugami Qaanaaq Kommuniata qanoq tapiinikuuvoq, kiisalu timersortarfik pilersinneqalermat innuttap illuanut aatsaat tapiinikuulluni. Soorunami naalakkersuisut siulittaasuugatta akuerisaani tamakku ingerlasarnikuuvoq. Kiisalu Qaanaaq oorerliormat aatsaat, naalakkersuisut taakkua iluaqusiullugit pinngitsaaliissutipajaaq taamaammat oqarluni oorinut kommunimut iluaqutissatut ilisarnikuugai ilaa. Thule Fondillu pilersitaasa annerpaat ilagaat Inughuit Seafood Royal Greenlandillu suleqatigiinnerisigut aalisakkerivimmi qerititsivik. Una eqqaagallartariaqariga pilersitaasa annertunerpaartarimmassuk inuussutissarsiutinik siuarsaaniarnermi aningaasaliivittut, qerititsivik. Qerititsivissiarmik pilersitsinikuuvugut aalisarneq aallarnerarniarsarileratsigit Royali alliliinissamut periarfissaqanngitsoq paasinarsimmat. Taamalu qujanartumik naalakkersuisut peqatiillutik oqarnikuuvugut aatsaanngooq taama siunertalluanganut atorneqalersut aningaasat. Taamatut akuerineqarluni tamarmik qassiiliorutigineqarnani pilersinneqarnikuuvoq takanna qerititsivissiaq. Taamalu Qaanaarmiunut eqqaamiuinut tamanut piginneqataasinnaanera ammallugu Inughuit Seafood aallartinneqarnikuuvoq. Maannakkut ingerlalluartutut oqaatigineqarsinnaagaluarluni takanna. Thule Fondip siunertaa taanna atorlugu taamatut pilersitsisamani isumaliortunga unitsinngillugu. Suli, inuussutissarsiuteqarneq piniartutut aalisartutut annertusartariaqarmat. Qujanartumilli taakkua piniartut peqatigiimminninngaanniit siunnersuuteqartarnermikkut taamatut isikkulerlugu angusarissaartutut oqaatigisinnaagaluarpara tassanngakkut ingerlariaa. Tassa imaappoq inuit qanimut suleqatigalugit Thule Fondimi taanna ingerlatsineq taasariaqarpoq. Tassa taakkua piniartut peqatigiiffiat piniartullu suleqatigiillugit. Taamatut angusaqqaarlunga ukua suliffinni allallu hiimnersuuteqartaraluaruni taamatut isikkulimmik. Oqariartuutisaralaarakku qanoq piumasaqassaguni aallarnisaanermi aningaasaateqarfigissagutta. Tussaqarneq ajorami. Siunissarlu eqqarsaatigalugu Thule Fondi siunissami allaffimmioqalernissaa sulissutigineqarpoq. Tassa taanna kingullermik kommunalbestyrelse ataatsimiinnermi aalajangerpaa siunnersuutaanikuusoq siulersuisuninngaanniit innersuunneqarnikuusoq allaffimmi pilersitsisoqarnissaa. Taanna eqqarsaatigalugu siunertarineqarluni, soorlu Avanersuarmi maani nunaqarfiit ilanngullugit qanoq suut periarfissat inuussutissarsiornermut tunngasunik ujartuisinnaasumik taavalu taanna suleqatigilluinnarlugu siulersuisullu innuttaasullu pilersaarutit taakku ingerlattaqarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Masauna Holm Petersenip aamma oqaatigaa maanna peqatigiiffiit Thule Fondimut kinguut periarfissaqaqqilertut aningaasanik qinnuteqarnissaminnut. Maani aningaasarsiorniarneq imaluunniit angallanniarneq akisoorujussuusoq nalunngilarput. Taavalu taakkua Thule Fond ataani inuussutissarsiutaannarmut tunngasuunera taanna siulersuisut allanngortikkusussimavaat. Imaasillugu taava peqatigiiffiit allallu qinnuteqarsinnaanerat mattunnikuusimallugu taamani. Kisianni maannakkut periarfissaq ammaaqqipparput taanna. Taannalu siornatigut kommunerannguallaarlu 50.000-inik 75-inut qaffannikooq, taava kommunerujussuanngorluta 150-inut qaffannikoriarlugu maannakkut akueritipparput, aningaasarsiorneq ima kipilunartartigilersimammat angallanniarneq eqqarsaatigissagaanni timersoqatigiiffiit angalaniarunik anginaasorpassuit atussallugu taamaasillunilu taanna aningaasaateqarfik 300.000-inik immikkoortiffigissassallugu ukiut tamaasa aalajangissamavarput. Aamma uani eqqarsaatigineqarpoq soorlu imigassartaqanngitsumik unnukkorsiuarnerit kulturi inatsit alliipallallu inuiattut tullorsiornerit soorlu Avanersuarmiut taanna ileqqorilluagaat ukiut toqqami nereqatigiissuartarneq inuiattut tullorsiornermi, taanna tamakku eqqarsaatigalugit aningaasat taakkua pilersissimavagut. Tassa imaappoq maani Avanersuarmi peqatigiiffiit qanoq oqartarpat. Periarfissaqarnerulerput Thule Fond eqqarsaatigalugu. Suu, tassa taama oqarsinnaavugut, siornaminngaanniit, siorna mattulluinnarneqarnikuugaluartut ukioq manna periarfissaqaqqilerput. Qujanartumik.